Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт комплексӗнче строительство вӗҫленнипе пӗрех, ҫапах та Республика кунӗ хута яма палӑртнӑ объект хӑйӗн алӑкне кӑшт каярах уҫӗ. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ тата Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш шкулӗ вӗренекенсене хӑҫан йышӑнӗ, ку ыйтусемпе Леонид Петров корреспондент кӑсӑкланчӗ. Республикӑри чи пысӑк спорт шкулӗсенчен пӗринче хӗрӳ ӗҫ икӗ ҫул каялла пуҫланнӑ. Подряд организацийӗ 12 хутлӑ ҫурта тата бассейнсене йӗркене кӗртнӗ. Калӑпӑшлӑ ӗҫе темиҫе ҫул каяллах пикенмелле пулнӑ. Сӑмах май, проекта 2014 ҫултах хатӗрленӗ. Анчах та республика хыснинче укҫа-тенкӗ ҫуккине пула лав вырӑнтан тапранайман. Спорт объекчӗ патне тепӗр хут 2020 ҫулта таврӑннӑ. Ҫакӑн валли бюджетран 270 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительство пуҫлансан вара кӑлтӑксем тупӑнсах пынӑ. Смета документацийӗ кивелнӗ, ҫитменнине проект хальхи хӑрушсӑрлӑх тата санитари нормисене тивӗҫтермен. Йӑлтах ҫӗнӗрен тума тивнӗ. Ҫӗршыва санкцисемпе хупӑрланӑран тӗрлӗ хатӗрпе тивӗҫтерессипе те чӑрмавсем сиксе тухнӑ. Ҫакӑ, паллах, ӗҫе чылай вӑрахлатнӑ. Кивӗ проект. Кивӗ проект, кивӗ материалсем вӗсене тума пӑрахнӑ. Ҫӗннисем заказ парсан вӗсене кӗтмелле пулчӗ ӗнтӗ. Ҫавна пула пирӗн вӑхӑт тӑсӑлса кайрӗ. Проект йывӑр. Проект реконструкци вӑл ҫӗнӗрен тӑвасси мар вӑл. Йывӑртан та йывӑртарах. Якут йывӑртарах даже теме те йывӑр ӗнтӗ. Ну, ӗҫлесе пырать ӗнтӗ. Кӗтетпӗр пӗтерессе. Паянхи куна объектра мӗнле лару-тӑру пулнине физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Дмитрий Пулатов хакларӗҫ. Подрядчике асӑрханӑ ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра пӗтерме хушрӗҫ. Замечанисем пур, унта сӑрламалла, кунта сӑрламалла, пусконаладка туса пӗтермелле вентиляципе кондиционер кунта. Ӑшшине паратпӑр. Ӑшшине халӗ памастпӑр, конечно, пӗр кӗркунне паратпӑр. Вӗсене тӗрӗслетпӗр эпир халӗ вӗсене давленисене тӗрӗслетпӗр турпасем ҫинче. Ӑнта все равно вӗт-ха пӗр ӗҫне тунӑ хыҫҫӑн сӑрламалла, тепӗрне ӗҫне тунӑ хыҫҫӑн сӑрламалла, ӗҫ вӗҫленсе пырать. Нумай тӑсӑлса каймасть. Строительсем спорт комплексӗ икӗ-виҫӗ эрнерен хатӗр пулать тесе шантарчӗҫ. Унтан ҫурта эксплуатацие хута ярас ыйтусене татса парасси кӑна юлать. Ӗҫсем кал-кал пырсан спорт шкулӗн алӑкӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне уҫӑлмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.